panu sprzyja. Czemu nie? Ale piątka trochę goni pana w świat i tak naprawdę zabiera panu odpowiedzialność. Panie Helmucie, brakuje panu skupienia, żeby zrobić karierę. Właśnie jako podróżnik, tłumacz, piosenkarz, jeśli ma pan jakieś talenty muzyczne, w finansach raczej będzie panu trudno, bo brakuje panu konsekwencji, wytrwałości. Chyba, że pana... Nie, absolutnie się z panią zgadzam. Ma pani absolutną rację. Rzeczywiście, tak jest. Tak naprawdę może zostanie pan poniechalikiem, podróżnikiem, co? Lubię podróżować, to fakt. Dobrze. Pan studiuje, czy pan już pracuje? Studiuję. Jestem na pierwszym roku na studiach medycznych. Chce pan być lekarzem bez granic? Lekarzem. No, jestem na fizjoterapii, no, miałem być rehabilitantem. No zobaczymy jak to pójdzie. Nie wiem, czy zrezygnuję z tych studiów. Zobaczymy jeszcze. Nie wiem. Bardzo dobry kierunek pan wybrał, bo ludzie nie dbają o siebie, niszczą swoje kręgosłupy, biodra i kolana, będzie miał pan co leczyć. To prawda, sam mam zniszczony kręgosłup, także wiem coś o tym. Ustawa napowiada 20 lat zniszczony kręgosłup, no to co pan chce należąco innych rehabilitować? No nie zniszczony. W takim sensie, że sam sobie też pomogę, ale mam też problemy małe z kręgosłupem, tak, to prawda. No i ma pan trochę taką tendencję do fantazjowania. Coś pan mi tutaj ściemnia, panie Helmucie, w ogóle. A na pewno swoje imię. Powiem tak, jeśli prawdą by było, że pan wygrał, bo się pan wygrał, to pan dobrze wybrał, każdy z tego będzie. Natomiast jak pan sobie żartuje w tej chwili, to powiedziałabym, że pana życie upłynie miło, na żartach, ale bez kasy, tak naprawdę. Podróże przez pane są, ale zależą od pana determinacji, od tego, co pan sobą wniesie, powiedziałabym, w życie innych, czego pan jest w stanie dokonać, udowodnić, nauczyć się i przekazać dalej. Jeśli pan sobie będzie pomerował, powiedzmy, po prywatach i myślał, że życie jakoś panu przyleci, to owszem panu przyleci, ale budzi się pan, powiedziałabym, pewnego dnia, stwierdzając, że przeleciało, ale poza pana świadomością, panie Helmucie. Więc tak naprawdę przesłanie od dla pana jest nauczyć się konsekwencji, wytrwałości, wyznaczyć sobie cel, powiesić go sobie nad łóżkiem i dążyć do niego. Wtedy pan do czegoś dojdzie. Bo tutaj za dużo zabawy pan, nie zabawy. Może dzisiaj, bo wesołe towarzystwo i jakby karty odbierają pana wibracje. Może lepiej by było, gdyby pan w innym terminie zadzwonił. Wtedy coś konkretniejszego pan się dowie o swojej przyszłości. Ma pan duże możliwości. Tak, pan nie skorzysta. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Dobranoc.